pantin de la petite Jeanne. À présent, le pantin est accroché devant votre table. Il est là, bien tranquille, et souvent, il sourit. On l'a fait avec une poupée habillée en Pierrot. Sa taille est bien drapée, puis il est gracieux comme le jour qui naît. Il songe, avec deux yeux bleus sombres. Si ce n'est que les rubans, les nœuds d'amour et les bouffettes de son habit sont bleus, et ses deux lèvres faites en vermillon, il est tout blanc comme l'hiver. Son petit chapeau tient un anneau de fer pour qu'on puisse le pendre avec un fil. Sa face est d'un rose charmant que jamais rien n'efface. Il habillé de neige et les égréments bleus, il garde la douceur des êtres fabuleux. Il est sérieux, mais avec un air de fête. Il est blanc. Ses cheveux qui volent sur sa tête sont blancs aussi, naïve innocence des jeux. Ils sont en ouate. Ils font comme un ciel nuageux sous le chapeau pointu qui lui couvre le crâne, et c'était le joujou de la petite Jeanne. Oh, je vous tresse, fleurs pâles du souvenir. Elle n'aurait pas eu la force de tenir ses jouets des fillettes avec sa main trop tendre. Mais on avait trouvé cela de le suspendre avec un léger fil au-dessus du berceau. La douce enfant, tremblant de froid comme un oiseau, en voyant la poupée, essayait de sourire. Ses deux mains y touchaient alors, cher martyr, d'un geste maladif, vaguement enfantin, et l'on voyait trembler à peine le pantin. C'est qu'elle était si faible, elle était si petite, pensive, elle ployait sous la teinte maudite d'un mal mystérieux, privé encore de tout, ne pouvant ni marcher ni se tenir debout. Pendant ce temps qu'elle a vécu, toute une année, elle a souffert toujours, pauvre rose fanée, qui frissonnait, brisée et blanche au moindre vent. Dans ses profonds yeux bruns brillait un feu mouvant, et la douleur brûlait sa prunelle ingénue. Mais après, elle était vite redevenue charmante, reposée après ce long effort. Elle semblait dormir tranquillement. La mort, bienfaisante, effaçant la tristesse et le hâle, avait rendu la grâce au doux visage pâle. Et sur le petit front, par le calme enchanté, comme un lys immobile avait mis la beauté. Elle était belle, mais qu'elle est plus belle encore aux cieux. Elle est la vie en fleurs qui vient d'éclore. Maintenant, mère, je vous le dis, elle est là-haut, avec les saints du paradis. Elle est forte, elle peut marcher, ses pieds sont lestes, et s'envole, guidée par les harpes célestes. Son front est plus riant qu'une perle d'ophir. Elle a de beaux pantins d'opale et de saphir, et triomphante et rose, et libre de ses langes, elle joue en chantant sur les genoux des anges.